Kan udah ngoyong, Pak. Sing kéto ya raga padados dari istri alap apik matimpuh glejengan batis. Matimpuh, Beb. Benar? Oke, wah. Ada nyaluk dari luar. Oh. Artinya cara siluman buaya begini. Kone matimpuh. Matimpuh glejeng, jete glejeng, ah. Adeng-adeng. Adi adeng-adeng dia. Jeng. Glejeng, jeng, glejeng. Adi nyonyo ni ngenua nah. Nyonyo dia ngerti. Nyonyo ngerti tu keken. Ayah basah nun. Betak basah, eh? Angsut itu. Oh, berarti kuahnya jaja maro. Kuah.